Anyang aki din. Neng, di yu amo ay analay ang karpintero ni Domeng. Nagadal na itag martilyo kas kada aglagading. Makaparurod nga rod. Nagposkultiro pa na. Apay aya, an-anuan na ka ni Domeng. Basta. Sukatan nyo dahi ta karpintero, tatang. Agbiruak iti kasukat na. Pagbiro kam ngay, kag nagginat ti singer dagiti daduma karpintero. Anya ti kayat mo, matarimaan na ti balayaw, wano saan, Laos. Anya ti makulang buseng, mapalinta ka din nga agsimintaw. Nagpintasin na talaga ni Laos. Saan ang makaumaming mingmingan di kaslang hilaro pa na? Buseng, kasarsarita ka. Ay, nagpintas. Ha? Kasarsarita na kaya? Damdamagak no mabalintan nga agsimintaw. Sa bali mo titurong dagiti matam. Ititahag nga rod ni Laos. Kuskusilapan na kalangaro din, mingmingmingan pailaan nga may. Isimak nga rod. Tapno madlaw na ti ayat ko kinkwana, Pards. Permi nga isnabon na ka, Chip. Hay, Los. Kaano nga ta ama ibagak ti ayat ko kin ka? Los, ay napo. Ay na, napsugak, buseng. Talaga gaya pa na imas nga gluto ni Losa. Los ng buhay ko. Anya ti ko na? Ay, kunak, ay ayatin ka. Anya? I love you, kunak. Ay, lablabi daw. Tumakder kayo nito lamisaan. Takalon ko, nakti tananganan nyo. Boss, tumakder ka ka na. Agure ka pa imot, mabalin nga agpalpa kami pa, Los, my love. Di na man awagan itilab si Kadoming, Nagungot ka mo, tay. Itapay laang busted kan. Buseng, sa baali mo na ito marmartilyon. Bayam, tapno maabutan. Nasakit sa mo tinakan mo yung bagaking kanilaws. Jackson kaya tagbiag bare. Ay, di mo ko na hindi ta, buseng. Binastid na kong kay Jack pa'y na ibagbagat at kong kwa na. Naglay na talaga ni Doming ang karpintero. Bili pa kang kwa na. Bilip ka launa iti dayjay at tao tatang. Malaksig ta saan anangin at isingir na. Pulido pa iti trabaho na. Isong na talaga ti manglip pa sa mga tarimaan na iti balay tayo. Hay. Kaya't yu asawan, mabayag pa dito dayjay adoming. Ikaw na. Lipasan na nga ro na tarimaan ay. Ikagurgurak man dayjay at tao. Kaya po, anya ti basol na king ka. Kumanigday. Tunggal kumitakan ko na, kiday a kiday. Si Kagi, di mga kursunada na kasiguro Man ano kumama, baruma ni Dumeng? I never. Jack la kayat dayjay a tao. Pakpakawan. Ay na, san ka di akas ta anak ko? Tama nga no isuntuki di ti makatuluyam. Ay natatang agbakbakot aklaangan abalasang nubilang laang. Ipatpatarimaan nyo gayam day tabalayo, Los. Wan, tagtad-tad kandaan nga minan. Dakkel mo't anti magastos yun dito, ha? Naglonak nga rodan, tapno maipatarimaan min. Nalaing di agar arami da. Engineer ka di. Anya nga engineer nga ibagbagamot. Karpintero laang. Aya, nagmayat ti trabaho na. Amamom ni Domeng. Aywan Amamo, katno ka aruba mi.
Iso ti inala ni tatang ko. Nalaing ka nung amin. Katwan, ado ti mga alakan kwa na. Ngampilpil yan na ti pagtrabahuan na. Kat swerte yo ta pagtrabaho yo dito balay yo. Iso, iti agpili. Wen, nalaing ngamin, kan talaga anagadal. Kagurgurak man. Apay nga eh. Kasano? Kanayon nga agpasakid. Anya ti paspasagid na. Damagang pailang man. Ang aram kan ka. Ay, diyak kaya tayo siya tao. Apay adi mo kaya't kat naggagat. Ang corny niya. Sumgar amin adot-dot ko no kas di nga agsasao. Gaganga iti agayat Yibkas na tirik nanakan ka. Binasted ko na. Angam sigilat ta Kasla kay kayat nakit di nga agtrabaho dito'y balay. Taka na yun nakaamakita. Uy, dagayang Prince Charming mo Ang tala ka man. Uy, barupay ni Doming. Saan ka madanagan? Tatalagang awan sabit na day dyan. Nalpasan na nataribahan da ito sa alas, baraw. Anya ti makunam tatang ay stay tatagaya. Kahit ko talaga ti trabahong Doming, awan makuna. Agyaman ak ano wasta tata. Kigdawag ano mabalay, isarunom at tarimaanin data kusina. Ay ko na. Saan akong nagbiro kita sa bali a karpintiraw, tas ikalaangin timang lipas amin. Nagmayaran no wasta tata. Saan ka madanagan? Talibre aming dito balay. Libre ti kaninyaw, libre ti merindayaw. Tata, mabaling ka tingagkid daw keng ka. Anya day tabaraw. Kuwang aming gat. Ituloy mo nga iba ka, Doming. Nilos, tata. Agayatak kinilos. Agayat ka kinilos. Kano ba ka abalasang daytan? Kan may sa, naungit dayta nga anak kau. Awan ti makaiturin nga umasinagkin kwa na, gapu itik kinasuplada na. Oray atata, basta agayatak keng kwara. Ada iba kakin ka sikritaw. Anya dito tata. Amaw, noon niya ti paborito ni Los Asidaan. Rabong. Rabong? Dito lang? Ado buwan na, idingding na. Ado ti pangaramidan na iti rabong. Ay ka, iyalak ay ti rabong nga inaldaw, tata. Makamuka namang diskarte baraw. Basta imbagakin ka ti paborito na. Agyaman ak tata. Saan ko magkanta kontraan? No sikat ti kayatin na. Naragsakak, ano sikat agbalin amanugang ka, Doming? Nasuro ti kayat ko ako sina tatang. Kunakait ang magusto alam. Nalawa, kan nalinis akitaan. Ni Doming, tinangaramid iti kasta. Ta nagsarita kayon sama kanaw. Nagsarita? Iti uray kaano man, jak pulos kinas kasarita dahi a tao, tatang. Sinurot na laing kanaw ti kayat mo nga style ti kusina. Adaya mo timbagbagakan kwa na. Agin indistorya kayon sama ajak amo Ni tatang mat, tila ibagbagayo. Sa bagay, awan dakas na no, kinawatan kayo. Pagsardangan yun a pagtrabahon dahi a Doming. Tamang kita kayo niti kasukat na a karpintero. Apay ngay Mark, Kaulbur magayam. Tila ibagbaga na kada kayo. Nagsarsarita kami aya iti dahi a tao. Dilagbain. Boseng, ada mga glot-loto ni Los ije kusina. Uy nga ro. Uri lagsala-sala na naragsak sa Asigak sa anya ti panagkunam. Ay kit si Kaman, Boseng. No pagsasawan na kuno si patinak. Makamulitan. Saan kamot amatay no pagsasawan na ka, kun sipatin na ka, Boseng. Sige nga ro. Tasigak kasarita. Sige, Boseng.
Dak lang nito yung buya ka na kayaw. Siyempre, yak ipadpadlaw. Pasimpliak lang. Los, umayak man. Apa niya da ka dito'y doming? Ing kaiji trabaho? Kahit mo ti rabong. Ha? Kahit mo ta itakawan ka. Umadayo ka? Nagdakasan ti panunot mo? Anya kalakit dinaya, Los. Uray sa nga sako rabong, kabailak at akawin, tapno ayatin naklaang, Los. Busay, ilaylayat na magking kanya aklo nga igam na. Nakitang? Kuwan busay, imbag tapi manaw ka. Ilaylayat na king kanya binagka na palanggana nga naginawan na. Dandaninan insabwag king ka. Tuplada talaga siya. Apay niya timbagam king kwa na ya. Imbaga ati ayat ko. Bilibag king kabusing Nagturid ka talaga. Gagangay tagar aram abarua. Aho, no siyak. Jak maiturid nga ramidin na ita. Bartakan nagpaya, tapno maiturid ko agaron ti sangwanan iti balasang. Paray. Adaman damagaking ka. Anya na ita, busay. Adupay ka di tirabong nila kay Pidring. Ne, apa na damag mo dita pare? Mapana mang agtakaw. Ay, madiya. Naunga na di alakay, busay. Kumamat iti badang. Nasaya at mat no sumardangan agtrabaho day di adoming. Tatalaga kagurgura. Nagpakada kanya, at da ka no aramidin na, iso asanda simbrek itay di kadwana. Kunak man ang inikat yung tatang. Apay ko mga ikatay, kalpasan di kusina, tarimaanin na pa di banyaw. Amin mo't laangan. Birok-biro ka magayam, Saan ko abirbirokan? Ay, nambarak mo tamang birbirokan ko na. Sumrek ka na itong bigat. Ay, uray saanan. Jack kayat ang makita tirupa na. Oh, apay nakatakder ka di tari daw ti kusina mi At ang amin ipapaitid king kanibusing ko, ading. Ni Domeng? Wen. Atoy. Nakasako mat dayta. Anya dayta? Sangasako arabong, ading. Talagang intakawan na ka itirabong. Anya? Ay, di lang mabainan? Dito'y mo amarik na ti kinapudno ti panagaya na king ka. Nagtakaw para king ka. Agasam dat. Kat amam na niya tinaramid ni Mang Pidring ni Doming ang natiliwan na nagtakaw itirabong na. Anya tinaramid na kankwana? Kinama na iti badang. Anya? Kat, kumusta ni Doming ngay? Ay, 50-50 nga ron ni Doming. Anya? Ay, lumatay. Konsensyak pa'y. Ayan na, tamabad ko bisitaan. Tatang, mapandabisitaan ni Doming. 50-50 mat kanon tibiyag na. Anya, apay, anya tinapasabak. Nagtakaw ngamin itirabong tatang. Alain tan tatang, ang mga nusaan tan ang maabutan anabiyag. Ay sus, sapay saan pa'y anatarimaan dati banyaw? Saan pa'y magkumaang nga matay? Tatang, nakakidamot ni Doming anak kaida dito'y papag ti balayda. Makasaupay nga ta. Magang angos pa'y nga ta. Dumawat ka ni ti pamakawan kinkwana. Dagiti basol mo, dagiti insawsawang mo, ang nagmamadi abalikas. Mangag na nga ta, tatang. Padasem Doming, putputam ti ima na. Tapno putputan na mo, isong-tisungbat na. Kaya nasawin, mangag na pa'y dagiti ipakam, alan. uwan tatang.
Doming, sorry ka dagiti na ibagbagakan ka idi Di na ko maalalyaan. Tamabutong ti alalya. Sige, agsaw ka lang. No agbyag kapay kuma, sungbatan kan itiwan, kat agkasartan. Anyangay kat, matay ka matan. Magkuna amatayak. Nay, bimaringkwas ka mailatan Doming. Kung ano sang ka nga gang angas. Nangag na timbagak tatang. Agasawatan at agos los. Hey, nagalistaw. Ang lalaki din. At dan manugang ko analay nga karpintero. Domeng, mabalin at aramaanam tupay siya kasilyas may. Kung iraman mo mutan di katrik abarbar babraw. Aywan tata. Day talaga ayam. Ang lalaki din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Sigagad di mo. Pudman, pudno. Sika, di ka gopa na customer ni dito yung hangout bar by Donabel. San aya? Katala nagyaman ak nga ron ng basta. Oh, anya nga ron drink mo Katay sigod may isa atubay ito, kan may isa order apulutan. Okay, anya ba Medya lang. okay. Mamit lang Pa-serve ko di order mo Ading balasang, mabaling galing umasidag ka dito? Anya ka di masapon mo, Manong. Damagag lang ko man, how much are you? Anyat ko na? Kuna, how much are you? Anya? Mga sobra pa ikan ka ti 1,000. Saan ka kumamit nga agsao iti kasta, May sala ang abot iti naibos mo, ngam nabartik kan. Sakit kasta ti bagbagam. Ala, sumbatang gitin ti saludsod ko. Mano kaya? Salbag kakit di alalaki. No ti panagkit-kitam kada kami ababalasang dito'y bar, kat for sale, nagbidot ka. Ala, bayadam ti in-order mo, takuray agawid kan. Salbag ka. Makaliplipakak man iti daydi a customer. Kunamlan guwapo. What are you talking about? Jay customer mo api manaw. Prespresyon nakmeten ti awanan bain. Ni Dolpo. Kasladat tililing na madaya customer. Saan la sikatin ang ibagan na iti kasta? Uray ka ni Georgia. Anya? Iso nga do tinag-work dito gumurgura kinkwana iti kasing ugali na. Anya lakid din aya. Ay, tinaimula iti panunot na. Ti amin nga agtrab-trabaho dito'y barket for sale. Ibahin niya tayo. Ay, true. Kailangan trabaho tayo dito kat ag-serve. Makinistorya ka dagiti customer. Ngayon dito for sale, pakawan na mapo. Oray ka saan umit kinarigat ibiyag. Kat saan tayo umit nga aramidan dayta. Pay man, tano umay dagigay kakadwana. Ibagak man, tapno bagbagaan da day alalaki. Ay, makadadaal itirabi. Parbangon ka mo tan anak kaawit anagapoy jay ili. Napanam? Ay kwa. Ni, tanabayag asumungbat. Padalang talapanak, at niya laki din na ya. Ay nadulpo.
Nagbabala nga rodon ti presyo tinatang. Maalam pa ilang ti umin-inom ijibar. Ha? Talaga saan ka magpampanunot? Bigbigat pa ilang. Gumadda ka man ang asumanaw. Ang lalaki din. Kasano asa anak asuman na o? Katunggal mapan kay Jay Ili, kasta ti aramid mo. Kaslasan na panagawit ti tao siya asawa ti aramidam. Makauma ka. Napan kagaya medyo hangout ni Dirabe, paray? Ha? Ayun, pare. Ay na. Makay ayaw talaga ti kinapintas ni Isabel. Nagpintas siya. Anya? Ulag tinagdagiti kakatay ko. Tunggal makitkitak day balasang. Oo na yan. Nyalaki din, paray. Huwag man pare. Ganamong gade. Imbaga kan kuha na idirabi. How much are you? Unak, kasta unay apungtot na sila. Anya? Apay magnaming nga kasta timbagam kingkwana kay paray. Makaungit amay. Magusto ngamin na talaga ni Isabel pare. Kadyang madam mo. No kasanok ng iba ka kan kuha na ti panagayat ko. Iswa shortcut na. Isunto mo lang kiturong na. Sana ya? Yak man namugin nga pare. Likam na kitang aramid mo. Ta mga numaamuan ni baka mau. Oh, itaman pa nga da ka dito'y balay. Ah, Damag ko, amapan kano aglako da Rudy itinatangday Jay Ili. Apay, saan ka amapan? kanyahin ko madaramida kijay. Kat mapandalat tadi. Tanatang dangarod tila ako da. Oh, malay ko sa'yo. Amok nga men ti ugalim kat. Uray awan tinatang mo, amapan mo ilako. Mapan kalata, makainom kalaang. Nagatuman nga ibagbagam sigaan na. Oho, tikunam kit di. Mapaypayson ka? Isuakasta ka sumungsong bat? Ala, mapanak tumo ti Jayli. Kumsan pa nga ita. Mapanak no nating ko, timapan ko ila ako. Gumne, nababamat ti priso ita. Naimbag pa'y darude tanaranaan da tinangina priso ti patatas. Palitok ko naman. Ay, ayos. Ay na, naimbag man, taimay kayo manong. Wala ding. Kung may kami, taglako kami, mamay ti patatas nita paglaklakwan ni tinatan. Nasayaat nga rin no kasta. Ket, apay asaan nyo akadwa, di makabuisit ti panagrupropa na. Ha? Asin ti bagpagam, maaday. Di nga ibang kinti mata na, amang prespresyo iti babae tunggal umay dito'y hangout. Ah, ni Dolpo, ti bagpagam, maaday. Dulpo tinagan na. Ibagam kan kwa na, tauray sa anin nga umay dito'y. Nagalas tugali na. Di pa nagkita na iti babae dito'y hangout kat babayadan. Ha? Never ever. Ay, ala, pasensya ka ni ti Dayja kadwami, ading. Ugali na talaga ti kasi dyan. Makarurod. Kunam lanog gwapo. Saan man? Ay, rurod kun. Ala, ibagam no anya ti order yung manong, ta iserve ko. Kahit, kumusta nga iti ipapanyo iyaili di kalman, pare? Nasaya at lata, paray. Naimbag ka pa, pare. Tanaranaan nyo ita anangina ti priso ti patatas. Anda mo basit, pare. San pa'y nga rin binayadan ni Boss Do na ti patatas ko a medium size? Ayaw, pungay. Talaga ang marigatan pa iti bayar amang bayar iti patatas mo, ha? Kit, mapankunto singirin na, kalpasan ti duwangal daw, paray. Una, agpainom kantuman, pare. Tumapo kan ti isbaw. Iti kinabayag na ajak na karaman iti arak sila. Sika talaga, pare. Ay, wun nga yan. Apay, anya ti nararamid mo ya, idinapan ka ijay hangout. Apay, akas taunay, apongto ni Sabil king nga. Pres-preswam magkano nga may. Ha? Awan na dyan, pare. Anya laki din ay.
Nay, nakapulas ka mo't dulpo. Papanamanan. Adala mapan ko alaan, Jaylee. Ha? Anyat mapan mo alaon, Ijay. Kat awan mo tinatang amapan mo ilako. Ay, basta. Anya? Amangan numapan ka man agsarak iti balasa nga. Di ka laagbain. Agrub-rubot ti tao, sumanao ka pa ilaan. Panawan ka man langay. Anyat basapul mau aday. Kwa mana, imbon na ngamin ni Rudy. Diyan naglako iti patatas na idinaminsan. Anda ka numati saan nyo abinayadan? Medium size ka no? Ay wan, ada, apay kaday. Imbon na ngamin nga umay ko kanu singiran. Kasta kaday. Mala, mabit lang ha. Wan mana, Totalak lang, no manuti bayad na. Sika manan? siga agad di mo. Kas ka lang makikigtot ang nakakita ka niya. Di ka di akong ungat. Nanguruna ita, kaadok ti kwartak ko nagtumay. Kita man natin. Ito yun. Ayaw, nagpusko niya. Ado kwartak sabay. Anya? Kat, maan ano ngay no adot kwartam? Apay, umdas ayaday ta nga iyag mo dito'y hangout tapno ipalpalastog mo kada kami? Saan mo? Ipakpakitak lang. Isuan, ibagam no manok priso. Bayadak itamit lang. Anya? Ibagano 5,000, 10,000. I can afford it. Saan pagtawanan ba in? For your information, dito'y hangout, saan kami nga agraraman anya? We don't tolerate those people ang nagbabati pa nagkit-kita na kada kami. Akas kumakin ka. Ala, pumanaw kan. Saan mi akayat ti customer akas kan ka? Mawatang! Pasensya ako man ah. Mala, saan ako nagsasaw? Basta, isir bandang mo't itino mag. Agtambayak pala dito ayan nyo. O, si kamot gayam, Rudy. Imbay ka, ngumawan mo tila kung mapatatas mo. Aguray pa'y manang. Tainton umay manin ang bulan na maapit di kakaisuna patatas ko. Kasta ka de, ay katun Umay ko lang kumasingiran ti saan nyo ang nabayadan, manang. Naimbag lang nga igatang man iti apasto di garde. Anya nga agsingir nga ibagbagam. Kano imay idikal man jay kanayon mo akadwa. Nakuna na nga imbaon mo kanaw nga umay mangala. Anya, ni Dulpo? Wan, iso nga intad ko amin kan kwa na jay bayad ti medium size a patatas mau. Anya? Ti awanan ba eh? Saan ko mga imbaon nga umay naalay? Anyaga po no bilang lang. Sigurado na panamanan inginom ti kwartak. Unay na makapapungto mo dayay. Ay napasensya ka kuman. Nagtalo ka mo nga min kan kwa na. Gaputa makitkitak mo't nga iso ti kanayon mo akadwa. Ala, panawan kayo pa'y manang. Mapanak man ijay hangout. Sigurado nga da ijay. Nagawan mo't apain mon paray. Olay ko para. Nay, apa yan? Inanong mo maglatan, dahil takabsat mo. Saan ko akabsad da ito yan ya? Apay nga, dinanog maglaklatan pare. Nagkunaging ka, mapan mo ala di bayat tinatengko, yayan ni Busdo na. Unay kamot din pare. Siguro, may ka dito, hitap nagpalpalastog ka man na niya. Ay, wan manong, gusto kay kiday tangin bagang.
imay nga rod dito yung agpalpalastog, nga ado ka no ti kwartana. Kan presyon na kami pa'y, kawanan bain. Ay, nagawan abayin mo. Kinapod no na, napan na sininger, ti bayad tinatanggaw. Asaan na yung pakpakamo kanya. Ibagak aming kinibagat mo na Ay, pare. Yaks! Nakababain nga aramid mo, si Kadolpo. Ha? Puskol matan ti ropam. Ay, kwa, Kung naman lano, magsao ka, kapay lamang bayan iti tao, tagayam, agal-ala kay iti bayad iti nateng asan mo kukwa. Awan babain na. Ibagam amang presyo ka iti balasang awan gayam kwartam. Kanadamot gayam asawam. Salbag ka. Ha? pasensya kan, pare Rudy. Anya pasensya kay bagbagam. Ikaw itrabahuak, kinagastos ko akwartan, pare. Nagawa na bain mo. Mapangag, singer-singer, iti kwarta ti sabalay. Tapno lang nga dati mapan mo, ipalpalastog, iti ayan ni Isabel. Unay kan, pare. Pare, Makapasakit kay tinakam, tapno mo. Nagturid ka, mapan mangibaga, ijay hangout, how much are you? Ngamsaan mo mo't aboko na kwarta, tinapan mo yun, salbag ka. saan na maulit, pare? Ikarik na to, pare. Naawan nga minti kwarta, saan na mapan iti bar? Saan nakasta mapangkag, singir iti bayad tinatang, ti akin natang. Mawatam! Eh, Nagmayat ka, papispisan, tapno, nagam ka. ala, wala, pare. Ikarik ko nakmanin. Saan na maulit, pare? Saan ta pa yan alpas? Uy, iso ti arami ni Dolpo, mapan ni hangout. Agasem man, ta how much are you? Kung kunana ka nagiti babalasang ijay. Aniya? Kunamlan no baro iti kasjay nga aramid na. Ti awanan bain? Di nanto pa'y maipay amin akasapulan nagiti anak na. Kastagayam ti aramidan na Uwan maray, isa bagbagaam da di Adolfo. Naglayngag singer iti saan na akwarta. Usaran na pa'y mo iti saan na nasayaat. Saan na pa'y ngayong bagbaga iti bar papanan na nga daasawa na. Kanayon na kanu nga ibaga abaraw. Ti awanan bain? Makapangariyat, Adolfo? Paiman? Di mo ti agbain, sipod pay. Anya ka naman na tabakan. Di ka man naging dadamat? Agasan man ti aramid mo? Agsingir ka iti bayad ti akin natang? Anya? Apay, awanan ti utak alinaon day taulom? Nasukatanan iti arak? Anya? Anay ko, ano ba? Agasan man? Namang presyo kagayam iti babalasang iti bar? Talaga anak po kawon ti limbong ti panunot mo niya. Ibagbagang pa'y gayam iti bar nga awan asawam. Anya laki din, Dolpo? Ana? Anay ko mo! Isag pagkakiday! At daan nak mga babae! Ngam kasta ka? Mang preso ka iti babae? Ano? Saan nga amin nga agtrab-trabaho iti bar? Kat nagbabati tayab da? Maawatam! Uwan bakit? Nalabas ka Ala, uray saan kan amangan? Ingkan agtrabaho iti bangkag mo, tapno adda apitam. Tada ibayad mo kini Rudy. Syakti mababain iti kas nga aramid mo. Di pa ilasi ka ti bayadan da. Nyalakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Ay, nagbidaut. Oh, nanang. Agong ungit kayo, may tanaga po ije bangkag. Talaga asyak ti pagpungpung tutan da yapon siyaw. Ha? Saan man asyak ti kasta-kasta day jay alakay? Nanang. Na, anya aya nga men ti pagungungtan nyo. No nga tamapan nyo kasarita jay tao, itinasayaat. Day jay man apon siyo pilato akabaon direk iti daga ije bangkag. Napanakit inya karan timuhon. Tiyawanan bay na laklakayan, kaslasan alaklakayan iti kasjay nga aramiden na. Ha? Anya laki dain. Nanang, amangan kit di mo no nagbidot kayo lang iti kasta nga ipagbagayo. Narigatan, ay susaya. Ay saan? Sana ka nagbidaw tanakaw. Amok nga inyakar na timuhon. Ha? Anya laki dain. Rumwar ka di tapon siyaw. Paspasam, tagsarita ka man itinalapak. Hindi. Apa yung nga ilinda? In may kamot dito, balay may nga agong ungot. Ha? Di ka man kundi sa lodsod si Kapunsyaw. Amok ti ugalaym. Nalaay nga mangyakar itimuhon. Ay saan ako nga aramid ti akasta, Linda? No aramid mo siya kalaang saan ako mga ipadakay na ka? Amok nga nyakar mo timuhon ije bangkag. Si kalang matkat ti mabalin ang mga ramit iti dayjay. At sino kumapingay? Aniya, ay saan nakaabos ta ang sasao iti akasta, taawan amok iti dita. Kan mo siya, saan ko nga aramid ti mangyakar iti muhon. Yaho, di ka man naging diding awan amob. Nagawan na bain mo si Kapunsyaw. Naglaing kamutan anang yakar iti muhon. Aniya, No ka ba alam amang yakar iti muhon? Di mo mayakar talipuspos kaw. Mawatam apon siyaw. Anya ka no ti bagbagana day jay tatang. agong ungat mat anakaw, ibuagbuga na nga iniyakar ko kano di muhon ije buangkag. Anya? Hay, nako. Una yun ay ni Bakit Linda. Tila adda nga ipapabasol naman. Hawan ang gano'n na ako. Hey, Makalawa sa sana kanapan ije buangkag sa ita. Sakti umay na itutudo anang iyakar kano iti muhon. hay, tadya Bakit Linda. Hindi pa lang at dagdaga ti aguman na. Amin nakapapa na ket maipapan iti dagdaga. Jakman na mo iti tayo abuket. Nagrigat at talaga no isuti kaboundere ti daga. Talaga nga adu ti panluayan na nga apa. Kasaritam to no agmamaw ti pungtot na tatang. Ibagam ken kuana. Asan abas talatan agpapabasol nang runan no awan mo't ebidensya na. Ay wan anak ka. Kasaritak to tayo abuket. Ay, saan anasayati kas tangar aramiden dayjay alinda ken kamanong punsyong. Ay jakman amo iti tayo abuket. Basta latan asimbugod iti bulay. Kasta unay apungtot na. Iniyakar ko kano di muhon a boundary mi iti bangkag. Ay, una yan. Amangan kit dimat no sabali tinangiyakar. Ay na, kagap-gapok ije bangkag itay bigat. Napan ako kinita ti ibagbuga na amuhon. Ngam, saan mo't anayakar? Anya? No kasta, duling nga rod ti matana. Ay akat no sigod mat aduling ti salbog abukat. Uri saan anayakar? Ibuga na anayakar kano,
Sakit ang pagpabwasol iti tao nga awan mo ti aramid na. Ay, una yun ni Linda ya. Nagado ti kaap-apa na may papan iti daga. Wala nga rod. Amin mo tan akaapa na kahit maipapan iti daga. Dahil tati makagapo. Ay una gayam. Kita ang konsyang. Sapay iso ti kabounderiyo iti bulayo. Ang mga no pagatapan na kamay, ang mga yakar kano itimuhon. Ay, padasan na. Sana siya ti kalkalabanan na. Ang mga no isukit di ti mangyakar itimuhon mi Ay wag, iso ama sa pulang, nalaing kamay, amumutin da siya agum iti daga. Awan ti kaakaaruba no siya ti makapungtot. Pagpiang-piangag ti lubong na kunaktumay. Anya lakit din. Nay. Apay ngay. Kasla na yakar mo ti boundary aruba. Anya na yakar nga ibagbagam at si kakunsyang. Nay. Napigsapay mo ti panagkitak ti kunak. Apay ngayon, si Goodmat nga idya ayan ti abay ti kayo ti mahugan iti ayan ti mohon tayo. Gam ita, kaslanay denden matan. Ay, di kang sasawi ti kasta si kakunsyang. Saan asyak ti kalkalabanong kurak tumag? Anya? Saan anakaskas daw? No si kaman bilang tinangiyakar, gaputa sigod nga agom ka iti daga. Anya? Amin nga minakaap-apam kat may papan iti daga. Saan aya? Hay! Agtanang ka kadagiti bagbagam si kakunsyang. Ha? Ang mga nonya pa iti maramid ko kan ka? Anya? Ha! Ni Manong Puncho. Pagpabasulam nga iso tinangyakar iti mohon ijabang kagyaw. Sa ita, si kamat ti mangyakar iti boundary dito'y nagbaitan ta. Anya? Nagalas talaga ti ugalim. Kinataom samet ti kinaagom mo iti daga. Agom! Nanang, anya di mang mangag ko itay? Kaslada kasin sinong batyo. Day taman ka aruba anak ko. Ha? Daapay man niyan ti Linda. Agasam man ti naramid na. Jay mohon nga da iti abay ti puon ti mahugani. Inyakar na. Ti awanan bain a babae. Anya? Wan anak ko. Uray mapan mo kitaan. Inyakar na ija abay ti CR tayo. Tapno lumawa nga ta ati dagana. Ngam saan ama balinday jay nga inaramid na. Una yan ayan ni Auntie Linda. No apay mat ayan nanang, naagom iti daga. Ha! Ison ti katatao na anak ko. Ti agagom iti dagdaga. Ay, Diyos mio, Marimar. No isungay nga ta ti aguman ti daga nanang? Anya? Ay, sika talaga anak ko. Tila ibagbagam. Katuan mat nanang, naagom iti daga. Ngam no iso ti aguman ti daga. Ay, jaklamon, anya lakit di. Talaga doy dya bakit Linda? Amin mo ito nakaapa na. Kat maipapan iti dagdaga. Wan nga rod, friend. Naagom iti daga. Isu ako nak. Kasanungan tamot no iso ti aguman ti daga. Ay, awanan Saan na pa laan nagnumaran dagiti daga nga inaguman na kat inaguman ti daga. Pakawan na. Una yan ayamo ti tao nga agom anya. Agasem man, tapabasulan na pa ni tatang anang iyakar kano iti muhon, iti bangkag. Kung naladay jay. Wagas na laang dagi jay iti kinaagom na. Amumatan ti agom a tao. Ado ti pasakalye na. Tapno laang maala na ti gamgam-gaman na. Sa bagay mo kiti
Basta no maipapan iti daga, numero 1 nga iso ti paglaingan ni Bakit Linda. Awanan bain akun siyang. Inton ko ni katipagnak na. Nanang, pang-asiyo kumamit Husto ko man day taapan nakiap-apayo iti dagdaga. Anya husto nga ibagbagamat si Kaber. Kas iti kanayon ko nga ibaga. No rights ka! Rights ka! Anya? Kaya di asawan, aminin nyo matlaangan na da kayo tinangiyakar iti boundary tayo kada anti-konsyang. Day tangiwat mo. Di ka man labid-alabid si Kaber. Ang mga nuadamakanggan ka. Anya ka mo tan. Anya? Awan maramitan ni konsyang iti naramid ka. Anya ko mga iti mo na may papan iti dagdaga kat maagmag. Anya laki dain. No saan mo pa'y laang nga isubliti iniyakar mo amuhon. Talaga akaswan kan. Anya, siya, kaswam. Di kaso na. Apay ko ma, sanak amabutang no idarumnak. Anya? Amangan kit din o si katimabak. Kat matagikwak amin agraman tinagsaadan ti balayaw. Sa anak amaag tapno itulok ko amapasamak dayta. Anya pa'y lang dararamidam. Di ka kumapanan ang file iti darom. Tano bilang tasyak tagbaligay. Awan lang araw ti papananyaw. Malalaman Saan asyak ti banggaam si Kalinda? Saan nga agkuri kanyak ti kinalaing mo nga agagom iti daga? Tandaanam dayta. Ay na, apa! Ay, unaklaki din o sino ti masabat ko. Na kayo maggaya, maagom iti daga. Nagawan mo tanabain mo si kabakla! Tanangam ti panagsasauma! Katpudumat ngamen, Auntie Linda. Saan ko man nga Auntie Linda tinagan nyo kat? Agom iti daga. Saan nakngaw awagan iti kasta? No demo kayat nga ikan kay ti pagnakmam! Ay na, Auntie. Saan kay kadiunay nga agong ungat? Tama nga numahay blood kayo. Kati daga lang arod ti mangagom kada kayo. Anya laki din. Anya? Ay! Pumanaw ka dito'y sangwanak! No kayat mo pa'y ti agangas! Aging gain taon biga! Ako pa talaga ang tinakot mo. Hay! Di ka man lang yan! Anday ka, nagsakit ti barokong ko, anak ka. Nay, apa yun ngayon, nanang? Ay, tiyaga mo, nagsakit ti barokong ko. Agraman tel-tel ka. Ay, sumuruman ng ti high blood yun, nanang. Dahil tangamin di bagbagak kay. Pangaasiyo kumata hustong aminan. Sardengan yung ti panakiap-apayo iti tatao gapulang iti daga. Kitain nyo ita. Ag high blood kayo pa yun, gapulang iti dayta. Anya. Kahit kasanon numatay kayo. Ti dagamit lang ti mangagom kada kayo. Una yan. Nakababay na pa kay istoryaan dayta, nanang. Ay, sumardeng ka man. Saan at tila ibagbagam? Tadadalaang amakapong totak. Nanang, awan lang aruden ti makukwarta tayo. Kastapay lang anag high blood kayo. Gapulang iti dagdaga. Anya lakit din. Tatang, damag ko ang masakit ka nun ni Auntie Linda ita. Hasta aya. Isumurtla ang ajak maranaan numapmapanak ijebuang kag. Wan tatang, adda ka no ang nakaidala ang ditabalay da. Anya? Anya nga tano, mapanyungot sa rungkaran, tatang. Ayaw na nga agpaiso anak ka. Mapanakman inton malam. Inakman mat sa rungkaran nga uray na agom.
Amangan no at damat yung tagururay kan kuana. Ay, anya lakit din ayat ti ago matao. Isumot lagayam asya adakan amaran ranaan mapuan iti buwangkag. Adaka madagayam dito'y anak kaida. Ag malmalim mo anak kaida ka. Ha? Aywan nga road punsyo. Ay, naibaglakit din tay may ka tapno sarong karanak. Ay akatwan Uray na agum ka iti daga. Kat sarong karan kalatamat itaam masyakit ka. Anya, Itatamo sakit kan. Saan mo mapagnumaran dagiti dagdaga nga inagumam. Ti dagabuten ta agur uray ang mga gumakan ka. anya ka din dagita nga ibagbagam si kapunsyaw. Imay kakaday tapno sarong karanak. Wano imay kalaang tapno insultun nak. Ibugbugak lang te puno linda. Isuasaan anasaya ti agag-agum iti daga. Tabangan no saan nga agbuyag, kahit sa kanti aguman ti daga, narigaten. Ha, Isu nga agbulbaliw ka kuman. Huston ti agag-agum iti daga, ti akin daga. Andiyan lakit din. Anya, kasta ti imbagam ken ni Linda. Ay akatuan na kun siyang. Inbugak nita ka nakuha na. Pinalagipakman iti sao asaan na amaliputan. Ket, imbag man no saan anasair tirik na iti imbagam. Akat adamot yan nakanakuha na no masyaer. Sa bagay mo't di Amirisan na kumamit akit di dagiti inbugak. Gaputapon numet. Kitaam ita. Gapulang iti panakayap na iti dagdaga. Isupay akit din, ti paghay-hybladan na. Ti luko abukat. Anya, Nungay nakarot ti high blood na. Sakit na tay. Di awan mat lang arot. Isun ati aguman ti daga. Anya lakit din. alaman, tasyak mamot ti mapan ija balay da inton malam. Mapan kumamot sarong karan ti salbag nga agom. Uray agom akit sarong karan tayo latta. Ay akatuan mapanakainton mo lang. Tapno makitamat ti sitwasyon na ita. Sigurado kayo itiday tananang? Wen, anak ko. Amangan kit di mo at no saan da kayo apasterkan numapan kayo di tabalay da. Ay, padasik latta ka di, anak ko. No saan nakapastrikan, akit anya ngay nga rod. Agsubli ka. Ay, saan kayo kumangaminan, amapan? Mapan ko laeng sarongkaran, anak ko. Uray agom iti daga akit mapantay latta kumustaan. Takaaruba tayo kat nga rod. Sa bagay matkit di Alang arod nanang, ing kayon bareng pasterkan na kayo di tabalay da. Wan, siyak da ito'y. Uray na agom ka iti daga, imayak latta tapno sarongkaran ka. Anya, Kat, kumusta nga iti an-anayam? Agpapigsakan, Linda. San mo nga itulok ako mapsot ka? Ta mga no ti daga, ti mga gumken ka. Gapo iti kinaagum mo, iti daga. ay, si kakit di imay kansalaang mo dito, tapno insulto na. Ay, saan mat? Ibagbagak laeng mat, Anya kalakit dit. Napigsa ako. Nasayaat ka din o kasta. Ang
Sapay la kumata no pumigsa ka. Agbalbaliw ka kumameten. Sardengam kumameten ti panagagagom mo iti daga. Anya, Saan anasaya at tinaagom iti daga. Taamangan no saan nga agbayag, ket sika ti aguman na. Amoyo nanang, nangig ko amin dagiti imbaga ni Auntie Consyang kada kayo. ha, No dengdengken ti ibagbagana, kasla ang angaw. Ngam no amirisan yo ana imbag, pudno ti imbagana kada kayo, nanang. anya. Gusto ko mga minen ati panagagagom yu iti daga. Tani, kitaan nyo man. Gapulang iti dayta, iso pa yun ti makagapo no apay nga ag-high blood kayo. Iso husto ko man nanang. Husto no diyo kayat ada kayo ti umuna nga aguman ti daga. Ay, uwanan ako. Agbalbaliw ako. Ay kanta saya at mat ano kasta nanang. Anya lakit day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.